Эртте-эртте бир къарт киши бла бир къарт къатын болгъандыла. Ала бек джарлы джашагъандыла. Джангыз бир къойлары бла бир эчкилери болгъанды. Ала джашагъан элде бичен бек къыт болгъанды. Бир кюн къарт киши къатынына: «Къатын, биз бу бичен къыт кёзюуде бу эчки бла къойну асырайбыз. Была да бир-биринден арыкъдыла. Бир хайырларын да кёрмейбиз. Андан эсе къыстайыкъ да, сюйген джерлерине барсынла», — дегенди. Къатын эри айтханнга разы болгъанды. Эри къой бла эчкини арбаздан тышына къыстап: «Кетигиз, къарагъыз! Къайтып бу арбазгъа аягъыгъызны басдырмагъыз!» — деп ийгенди. Къой бла эчки мадарсыз болгъандыла. Боюнларына бир къапчыкъ да тагъып, джолгъа чыкъгъандыла. Иги кесек джол къоратхандан сора, бара барып, бир кесилип тургъан бёрю башха тюбегендиле. Экиси да бирден къоркъуп къалтырагъандыла, алай болса да эчки къойгъа: «Кел, бёрю башны къапчыкъгъа салайыкъ», — дегенди. Таукел этип, бёрю башны эки къулагъындан тутуп, къапчыкъларына салып, джолларына кетгендиле. Бир кюнню баргъандыла. Къонакъбай джокъ, хоншу джокъ, арып, талып, ючюнчю ингирде бир ёзенни башындан къарагъандыла. Аргъы бетде бир от джарыкъ кёрюп, бир-бирлерине къарашып, «Ме-э-э, бе-э» деп ынгырдашхандыла, бек къууаннгандыла. «Джанлыдан, джаныуардан заран джетмез, джюр, от джарыкъ чыкъгъан джерге барайыкъ, анда джолоучулагъа къонакъ болайыкъ», — деп оноу этгендиле. Экиси да салып от джарыкъгъа келселе, шынкъартны тёгерегинде юч бёрю чёгелеп, къазан къайната тура. Быланы алай кёргенлей, эчки бла къойну асыры къалтырагъандан борбайлары къыйылгъан да къалгъанды. Алай болса да не этсинле, къачып къутулур мадар джокъ. Эчки кесин къойдан тири этип: «Кече ашхы болсун, бёрюле!» — деп саламлашханды. Аланы алай кёргенлей, бёрюле ауузларын ачып, аууз суулары келе башлагъанды. Къарт бёрю: «Хо, хош келдигиз! Къайдан чыкъдыгъыз? У-у-у! Джаныгъыздан тоймайла да кёремесиз? У-у-у! Бизге насыпха чыкъдыгъыз. Къазаныбыз къуру къайнай тура эди да, у-у-у!» — дегенди. О сагъат бёрюле къой бла эчкини ашар къаннга киргендиле. Къойну борбайлары къыйылгъанды, тили тутулгъанды. Эчки эс джыйып къойгъа: «Къапчыкъ ызагъы бёрю башладан бир башны бери чыгъарчы. Барыбыз да бир биширип ашайыкъ», — дегенди. Къой алып, бёрю башны эчкиге узатханды. «Муну къой да, ол абадан башны чыгъар», — дегенди эчки. Къой да эчкини муратын ангылап, ол биягъы башны ары салгъан кибик этип, ызына чыгъарып, эчкиге бергенди. Алай этип, ол сынгар башны талай башдан сайлап чыгъаргъанча, юч кере къапчыкъгъа салып, ызына алгъанды. Эчки эм артында бёрю башны бёрюлени алларына салып: «Къайгъырмагъыз, бизни къапчыгъыбыздагъы азыгъыбыз сизге, бизге да боллукъду. Муну бир ашайыкъ, салыгъыз къазаннга», — дегенди. Бёрюле мынга къарап, къапчыкъны ичи бёрю башладан толу болгъанча кёрюп, джюреклерине уллу къоркъуу кирип, алайдан джанлар къайгъыгъа киргендиле. Тамада бёрю сагъышлы болуп, къалай джанларгъа билмей: «Къазаныбыз къайнамай къаллыкъды. Мен джайлы бир отун джыйып келейим», — деп, чегетге кирип кетгенди. Кёп сакълагъандыла, къайтмагъанды. Сора бириси бёрю да: «Былла бир не къалды бу? Мен барып аны бир чакъырып келейим», — деп кетгенди. Ол да ызына къайтмай къалгъанды. Эм артында ючюнчю бёрю: «Былагъа не болду экен? Нек келмейдиле? Отха салыргъа чымырта келтирмей, нек кечикдиле? Бир къарайым ызларындан», — деп, сылтау бла ол да джанлагъанды. Эчки бла къойну излегенлери да бу эди. Эрлай къазанда бастаны ашап, керпесленип джатхандыла. Танг аласы болгъанлай, биягъы юч бёрю бир-бирлерин табып: «Джангылдыкъ! У-у, къалай аман джангылдыкъ! У-у, къой бла эчкиден къоркъуп кетерге бизге айып эди! У-у-у! Хазыр аллыбызгъа салып келгенлеринде да тутуп ашаялмадыкъ. Энтда джыйылып, аланы табып ашаргъа керекбиз, у-у!» — дегендиле. Бёрюле излей джайылгъандыла. Къой бла эчки быланы келгенлерин кёрюп, бир къарт эмен терекге ёрлеп, экиси эки бутагъына мингендиле. Бёрюле да келип, терекни тюбюнден ёрге къарап, тишлерин былай чыкъырдата тебирегендиле. Къой асыры къоркъгъандан санлары къалтырап, бутакъны юсюнде туралмай, джыгъылып, бир бёрюню юсюне доп деп тюшгенди. Эчки ол сагъат: «А, марджа, джиберме! Ол бирси бёрюню да тута кир!» — деп, хаман къойгъа къычырыргъа къалгъанды. Бёрюле эчкини бу сёзюн эшитгенлери бла, уллу сескекленип, бизни керти да тутаргъа тебирегендиле деп, къачып, думп болуп, чегетге сингип кетгендиле. Эчки бла къой да тынч, рахат къалгъандыла.